Nanmalit ako, mga madi, hin irimnon kay yana nga adlaw, mga madi, ada kay bisperas nga diha pabahay, mga mad. Labot la, mga madi, hit irimnon, syempre kinahanglan naton hin mga sumsuman ngan hin sigarilyo, mga madi, para ha aton mga mag-irinom. Waray ngay-an kami, mga madi, handa kundi humba la. Kaya naman, mga madi, igpapasilip ko it kaganapan yana nga gab-i. Let's go! Hi! Hello, mga madi, mga pare, ginuod nila rumamay, pasilang ginuod nga anuwang November 7 na, mga madi. Kaya naman, let's go. Kay yana nga adlaw, mga madi, bisperas nga diha pabahay. Ada kay nagse-set up na, mga madi, tent, kay niyan nga gab-i, mga madi, syempre kay bisperas, may padisco. Ginkukuno-kuno, mga madi, nga it magiging patron na, mga madi, hit pabahay nga diha Dagami Townville is November 7 and 8. Pero kay nagagawa pa man, mga madi, it mga tawo nga di nangungukoy, ada kay naghanda kami, mga madi, han Mayo 14, mga madi. Sugad yana, mga madi, kay bisperas, ada kay waray kami handa, mga madi, kay syempre nakaghanda kami han Mayo 14, mga madi. So waray kita choice, mga madi, kundi maghumba la, ada kay isusura la, mga madi, or igsusumsuman, mga madi, hit aton mga lag-ok niyan, ba daw. Udto pa la, mga madi, kanina, ada kay gin-set up na an mga tent, mga madi, nga bubutangan, mga madi, hit mga speaker hit aton padisco. Ngan syempre, mga madi, kumaon kita hin taho. So bisan, mga madi, mapasot-pasot kalibutan, adi kita ha gawas, sanglit pa man, mga madi, baga kita nag-iiritom na nga anuwang kay giniinay it sidecar, mga madi, kay yana nga kulop, mangungumpra kita, mga madi, hit aton mga irimnon niyan, gidaw. Syempre, mga madi, kay may padisco niyan, kay bisperas, mga madi, kinahanglan may-ada kita andam, mga madi, nga pan-irinom hit aton mga bisita, mga madi. Syempre, mga madi, didto libre, kinahanglan ka pumalit. Han mga nalag-ok dida, mga madi, ngan pahubog, adi na, mga madi, ma-order kita hin Red Horse ngan hin Grande, ba daw. Habang tigawas kita, mga madi, ha pabahay, ada kay nakit-an ko, mga madi, it amon pinaka-temporary nga simbahan nga diha pabahay, mga madi. Ngan adi na, mga madi, adi na, oh, may nakaulang pa, pasilang ginuod nga anuwang, ada kay waray na gasolina. Maupay na la, mga madi, nga ginkadungan namon an akon sangkay nga hi Jonel, ada kay gingamit an iya motor para kami makabutong, mga madi, hin gasolina nga igpapalag-ok nga dit amon angab. Naduroy la liwat, mga madi, ini nga sidecar nga nag-uubok-ubok, mga madi, kon napaandar, pasilang ginuod nga anuwang. Gingasolinahan pa la, mga madi, kanina, tapos yana humubas na liwat nga manunulay. Ada kay maupay na la, mga madi, nga adi na kami ha proper, kay kon adto pa kami ha yabangan, pasilang ginuod nga anuwang, magtitinungwayon kami, mga madi, tikadi ha proper nga anuwang. Adi na, mga madi, usa ka litro na aton ginbutong para palag-okon ini nga angab hin gasolina nga anuwang, ba daw. Mapaso-paso, mga madi, it kalibutan, pero okay la, an importante maupay it panahon. Paghiabot namon, mga madi, ha proper, syempre, mga madi, diretso na kita butong, kay niyan makulop na liwat, pasilang bangin kita magkagaramo, mga madi. Ada kay walo ka case, mga madi, na akon ginbutong nga tanan, bali unom, mga madi, nga Red Horse ngan hin duha nga Grande, ba daw, di la rumamay. Grabe talaga, mga madi, ano it usa ka case hit usa nga Red Horse, pastilan. Pero syempre, mga madi, makakabawi-bawi ka gad man, mga madi, hit presyo. Syempre, mga madi, kay Red Horse it aton igpapalag-ok, mga madi, kinahanglan hin sumsuman nga chichiriya, ba daw. Kahuman namon mamalit, mga madi, adi na nakapanguli na kami, mga madi, pero naparungan kami, mga madi, hin motor, pasilang ginuod nga anuwang kay napalos an kadena, ba daw. Grabe na talaga, mga madi, it aton struggle hini, mga madi, nga aton sidecar, pasilang ginuod nga anuwang, kanina naubsan hin gasolina, yana liwat, mga madi, kadena. Ada kay sakto la ngahaw, mga madi, pagsaka, ada kay sawahon na, mga madi, masulod na kita pabahay. Paghiulpot naton, mga madi, ha balay, maupay na la ginbuligan ako tak umangkon ngan syempre it akon, mga madi, brother, mga madi, para magdiskarga it aton nabutong nga mga Red Horse ngan Grande. Ngan pira ka oras na, mga madi, naglabay, adi na gab-i na, nagpatukar na, mga madi, madisco na kita, pastilan, pakadi na kamo pabahay. Let's go!